Alvöru. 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 Skrýmsli. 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 Reikistjarna. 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 Dýragarðinum. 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 Lykt. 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 Naut. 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 Til. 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 Sauðfé. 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 Sjá. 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 Framleiðandi. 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 Alvöru. Alvöru. Skrýmsli. Skrýmsli. Reikistjarna. Reikistjarna. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Lykt. Lykt. Naut. Naut. Til. Til. Sauðfé. Sauðfé. Sjá. Sjá. Framleiðandi. Framleiðandi. Skartgripir. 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 Sýnisort. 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 Hæpni. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar. Sjúkdómar.
Sjúkdómar. Veðurfar. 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 Ræða. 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 Skipta. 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 Skynsamlegt. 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 Lífið. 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 Borð. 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 Skartgripir. Skartgripir. Sýnishorn. Sýnishorn. Hæpni. Hæpni. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Veðurfar. Veðurfar. Ræða. Ræða. Skipta. Skipta. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Lífið. Lífið. Borð. Borð. Skóla. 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 Klefi. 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 Keppninni. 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 Veitingastaður. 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 Alþingi. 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 Vaskur. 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 Svar. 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 Ken. Ken.
Ken. Ken. Pi. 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 Folk. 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 Skóla. Skóla. Klefi. Klefi. Keppninni. Keppninni. Veitingastaður. Veitingastaður. Alþingi. Alþingi. Vaskur. Vaskur. Svar. Svar. Ken. Ken. Pi. Pi. Folk. Folk. Efst. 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 Kynlíf. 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 Búnaður. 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 Á. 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 Viðauka. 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 Andaðu. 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 Umhverfi. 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 Unsa. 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 Gildi. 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 Efst. Efst. Kynlíf. Kynlíf. Búnaður.
Búnaður. Á. Á. Viðauka. Viðauka. Andaðu. Andaðu. Umhverfi. Umhverfi. Unsa. Unsa. Gildi. Gildi. Ljómandi. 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 Dýr. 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 Flugmaður. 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 Höll. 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 Meðlimur. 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 Glaða. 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 Djúft. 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 Brós. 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 Sammála. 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 Bilun. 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 Ljómandi. Ljómandi. Flugmaður. Flugmaður. Höll. Höll. Meðlimur. Meðlimur. Glaða. Glaða. Djúft. Djúft. Brós. Brós. Sammála. Sammála. Bilun. Bilun.
Vanrækslu. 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 Við. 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 Krabbi. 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 Professor. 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 Leikskóli. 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 Von. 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 Fyrirfram. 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 Upphrópunar. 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 Arkitekt. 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 Athygli. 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 Vanrækslu. Vanrækslu. Við. Við. Krabbi. Krabbi. Prófessor. Prófessor. Leikskóli. Leikskóli. Von. Von. Fyrirfram. Fyrirfram. Upphrópunar. Upphrópunar. Arkitekt. Arkitekt. Athygli. Athygli. Baka. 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 Jarða. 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 Dúf. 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 Hugsa. Hugsa. Hugsa.
Hugsa. Kipper. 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 Skarpur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Gera. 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 Samvinnu. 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 Virðast. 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 Baka. Baka. Jarða. Jarða. Dúfu. Dúfu. Hugsa. Hugsa. Kipper. Kipper. Skarpur. Skarpur. Annað hvort. Annað hvort. Gera. Gera. Samvinnu. Samvinnu. Virðast. Virðast. Passa. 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 Rétt. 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 Meiða. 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 Sjávar. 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 Rúlla. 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 Bók. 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 Neðst. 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 Engin. Engin.
Engin. Engin. Skoðun. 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 Hringja. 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 Passa. Passa. Rétt. Rétt. Meiða. Meiða. Sjávar. Sjávar. Rúlla. Rúlla. Bók. Bók. Neðst. Neðst. Engin. Engin. Skoðun. Skoðun. Hringja. Hringja. Varlega. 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 Nákvæmlega. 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 Myndavél. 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 Rusl. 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 Súrefni. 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 Aðstoð. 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 Einstakt. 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 Íbúa. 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 Ferðamaður. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Varlega. Varlega. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Myndavél.
Myndavél. Rusl. Rusl. Súrefni. Súrefni. Aðstoð. Aðstoð. Einstakt. Einstakt. Íbúa. Íbúa. Ferðamaður. Ferðamaður. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Verkfræði. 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 Hlutverki. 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 Hellir. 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 Ljóð. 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 Pilla. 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 Sársauki. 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 Endurvinna. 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 Snara. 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 Saga. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Verkfræði. Verkfræði. Hlutverki. Hlutverki. Hellir. Hellir. Ljóð. Ljóð. Pilla. Pilla. Sársauki. Sársauki. Endurvinna. Endurvinna. Snara. Snara. Saga. Saga. Skipta um. Skipta um.
Blöytur. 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 Umrita. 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 Brin. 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 Fylgja. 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 Þétt. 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 Þjórfé. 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 Gelta. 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 Kvost. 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 Alveg. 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 Heimurinn. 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 Blautur. Blautur. Umrita. Umrita. Brín. Brín. Fylgja. Fylgja. Þétt. Þétt. Þjórfé. Þjórfé. Gelta. Gelta. Hvort. Hvort. Alveg. Alveg. Heimurinn. Heimurinn. Sulta. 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 Klukka. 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 Skáld. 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 Kveiti. Kveiti. Kveiti.
Kveiti. Árangur. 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 Verð. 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 Teikna. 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 Standa. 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 Dós. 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 Minnstur. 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 Sulta. Sulta. Klukka. Klukka. Skáld. Skáld. Kveiti. Kveiti. Árangur. Árangur. Verð. Verð. Teikna. Teikna. Standa. Standa. Dós. Dós. Minnstur. Minnstur. Skilurði. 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 Stofnunarinnar. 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 Könn. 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 Fluga. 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 Uppáhalds. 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 Vellinum. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Handrit. Handrit.
Handrit. Handrit. Kallaður. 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 Aðskilja. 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 Skilurði. Skilurði. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Könn. Könn. Fluga. Fluga. Uppáhalds. Uppáhalds. Vellinum. Vellinum. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Handrit. Handrit. Kallaður. Kallaður. Aðskilja. Aðskilja. Forvitin. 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 Eftirfylgni. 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 Verkfræðingur. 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 Sigla. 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 Hrista. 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 Blóð. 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 Staða. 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 Stolt. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Neðanjörðarlest. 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 Forvitin. Forvitin. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Sigla. Sigla. Hrista. Hrista. Blóð. Blóð. Staða. Staða. Stolt. Stolt. Einbeita sér. Einbeita sér. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Verja. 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 Skáldsaga. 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 Austur. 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 Körfubolti. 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 Skáp. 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 Prinskessa. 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 Stuðningur. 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 Dauður. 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 Opinber. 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 Sturtu. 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 Verja. Verja. Skáldsaga. Skáldsaga. Austur. Austur. Körfubolti. Körfubolti. Skáp. Skáp. Prinskessa. Prinskessa. Stuðningur. Stuðningur. Dauður. Dauður. Opinber. Opinber. Sturtu. Sturtu.
Þjóta. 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 Ævintýri. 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 Ól. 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 Álfur. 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 Ráðgáta. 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 Vel. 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 Hjónaband. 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 Nema. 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 Klukkustund. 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 Frá. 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 Þjóta. Þjóta. Ævintýri. Ævintýri. Ól. Ól. Álfur. Álfur. Ráðgáta. Ráðgáta. Vel. Vel. Hjónaband. Hjónaband. Nema. Nema. Klukkustund. Klukkustund. Frá. Frá. Dýrmætur. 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 Vefja. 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 Fangelsi. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman.
Sapna saman. Fótur. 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 Undra. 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 Ætla. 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 Kanna. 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 Samband. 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 Neikvætt. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Vefja. Vefja. Fangelsi. Fangelsi. Safna saman. Safna saman. Fótur. Fótur. Undra. Undra. Ætla. Ætla. Kanna. Kanna. Samband. Samband. Neikvætt. Neikvætt. Steik. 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 Upp. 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 Mannfjöldi. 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 Ástand. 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 Geimskip. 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 Quad. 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 Yfirborð. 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 Svara. Svara.
Svara. Svara. Áfram. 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 Ski. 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 Steak. Steak. Upp. Upp. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ástand. Ástand. Gameskip. Gameskip. Hvað? Hvað? Yfirborð. Yfirborð. Svara. Svara. Áfram. Áfram. Ský. Ský. Trúverðug. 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 Húð. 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 Takmörk. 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 Trubla. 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 Pakki. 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 Smetla. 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 Fæðing. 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 Tóbak. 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 Gestgjafi. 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 Viðskiptavinur. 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 Trúverðug. Trúverðug. Húð. Húð. Takmörk.
Takmörk. Trubla. Trubla. Pakki. Pakki. Smetla. Smetla. Fæðing. Fæðing. Tóbak. Tóbak. Gestgefi. Gestgefi. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Leiðtogi. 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 Skýjakljúfur. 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 Gróft. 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 Sönnun. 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 Tilraun. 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 Heiðarleiki. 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 Vinna. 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 Hjól. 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 Gæði. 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 Fylla. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Gróft. Gróft. Sönnun. Sönnun. Tilraun. Tilraun. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Vinna. Vinna. Hjól. Hjól. Gæði. Gæði. Fylla. Fylla.
Herferð. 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 Tegund. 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 Málmur. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Greiði. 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 Innbyggður. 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 Misnotkun. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vöxtur. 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 Gler. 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 Herferð. Herferð. Tegund. Tegund. Málmur. Málmur. Að kvöldi. Að kvöldi. Greiði. Greiði. Innbyggður. Innbyggður. Misnotkun. Misnotkun. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vöxtur. Vöxtur. Gler. Gler. Bónus. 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 Heimsálfu. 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 Blása. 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 Allt. Allt. Allt.
Allt. Alþjóðlegt. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Hetja. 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 Undrandi. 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 Áhugamál. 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 Antvarpa. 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 Bónus. Bónus. Heimsálfu. Heimsálfu. Blása. Blása. Allt. Allt. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Við hliðin á. Við hliðin á. Hetja. Hetja. Undrandi. Undrandi. Áhugamál. Áhugamál. Andvarpa. Andvarpa. Svo. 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 Gjöf. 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 Hár. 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 Frammistaða. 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 Saltur. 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 Járn. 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 Hætta. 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 Röð. Röð.
Röð. Röð. Hanski. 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 Framtíð. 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 Svo. Svo. Gjöf. Gjöf. Hár. Hár. Frammistaða. Frammistaða. Saltur. Saltur. Járn. Járn. Hætta. Hætta. Röð. Röð. Hanski. Hanski. Framtíð. Framtíð. Setning. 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 Vilt. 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 Nú. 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 Eiginmaður. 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 Útlínur. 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 Læsa. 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 Örugglega. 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 Aðskilnaður. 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 Hefðbundin. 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 Bifreið. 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 Setning. Setning. Vilt. Vilt. Nú.
Nú. Eiginmaður. Eiginmaður. Útlínur. Útlínur. Læsa. Læsa. Örugglega. Örugglega. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Hefðbundin. Hefðbundin. Bifreið. Bifreið. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Miskilja. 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 Hækka. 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 Máltíð. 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 Útskrifast. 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 Vettvangur. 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 Samstarfsaðili. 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 Ljón. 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 Undirrita. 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 Regla. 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 Koma á fót. Koma á fót. Miskilja. Miskilja. Hækka. Hækka. Máltíð. Máltíð. Útskrifast. Útskrifast. Vettvangur. Vettvangur. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Ljón. Ljón. Undirrita. Undirrita. Regla. Regla.
Útsending. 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 Erfiðleikar. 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 Fyrirvara. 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 Veikur. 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 Mengun. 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 Kvittun. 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 Blör. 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 Dögun. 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 Öldungur. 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 Tilgangur. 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 Útsending. Útsending. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Fyrirvara. Fyrirvara. Veikur. Veikur. Mengun. Mengun. Kvittun. Kvittun. Blör. Blör. Dögun. Dögun. Öldungur. Öldungur. Tilgangur. Tilgangur. Náttúrulegt. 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 Hönnun. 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 Hrísgrjón. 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 Möir. Möir. Möir.
Möyr. Hirðir. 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 Könguló. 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 Félagsleg. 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 Emerald. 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 Fjórðungur. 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 Stangir. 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 Náttúrulegt. Náttúrulegt. Hönnun. Hönnun. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Möyr. Möyr. Hirðir. Hirðir. Könguló. Könguló. Félagsleg. Félagsleg. Emerald. Emerald. Fjórðungur. Fjórðungur. Stangir. Stangir. Fallhlíf. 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 Hætt. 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 Heimsækja. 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 Sprengja. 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 Ár. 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 Krakki. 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 Armur. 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 Punt. Punt.
Punt. Punt. Kvarta. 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 Deila. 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 Fallíf. Fallíf. Hætt. Hætt. Heimsækja. Heimsækja. Sprengja. Sprengja. Ár. Ár. Krakki. Krakki. Armur. Armur. Punt. Punt. Kvarta. Kvarta. Deila. Deila. Gras. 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 Ómskoðun. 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 Skólastjóri. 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 Skór. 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 Þyrla. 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 Bjarga. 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 Vélmenni. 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 Olósk. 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 Stimpirl. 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 Öðruvísi. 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 Gras. Gras. Ómskoðun. Ómskoðun. Skólastjóri.
Skólastjóri. Skór. Skór. Þyrla. Þyrla. Bjarga. Bjarga. Vélmenni. Vélmenni. Ósk. Ósk. Stimpirl. Stimpirl. Öðruvísi. Öðruvísi. Vitlaus. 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 Bank. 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 Afrita. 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 Kvorki. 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 Myrkur. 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 Hella. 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 Sap. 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 Snúningur. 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 Viðskipti. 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 Saman. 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 Vitlaus. Vitlaus. Bank. Bank. Afrita. Afrita. Kvorki. Kvorki. Myrkur. Myrkur. Hella. Hella. Sap. Sap. Snúningur. Snúningur. Viðskipti. Viðskipti. Saman. Saman.
Tákna. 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 Hraður. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Úlfur. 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 Skjár. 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 Dauða. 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 Og. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Stökk. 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 Viltur. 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 Tákna. Tákna. Hraður. Hraður. Vísa til. Vísa til. Úlfur. Úlfur. Skjár. Skjár. Dauða. Dauða. Og. Og. Ruggla saman. Ruggla saman. Stökk. Stökk. Viltur. Viltur. Stormur. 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 Skilaboð. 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 Throne. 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 Punten. Punten. Punten.
Bundin. Þjást. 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 Skelfilegt. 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 Skipa. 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 Hjálm. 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 Þekki. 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 Fyrirkomulag. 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 Stormur. Stormur. Skilaboð. Skilaboð. Þróun. Þróun. Bundin. Bundin. Þjást. Þjást. Skelfilegt. Skelfilegt. Skipa. Skipa. Hjálm. Hjálm. Þekki. Þekki. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Ömurlegt. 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 Sendingu. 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 Glampi. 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 Óþolin. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Leiðangur. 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 Klón. Klón.
Klón. Klón. Hljónemi. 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 Ríða. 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 Ömurlegt. Ömurlegt. Sendingu. Sendingu. Glampi. Glampi. Óþolinn. Óþolinn. Benda á. Benda á. Minna á. Minna á. Leiðangur. Leiðangur. Klón. Klón. Hljónemi. Hljónemi. Ríða. Ríða. Byssu. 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 Öskra. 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 Sitja. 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 Meðsli. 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 Loka. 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 Hált. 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 Kenna. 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 Vegfarandi. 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 Sveifla. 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 Hljómtæki. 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 Byssu. Byssu. Öskra. Öskra. Sitja.
Sitja. Meðsli. Meðsli. Loka. Loka. Hált. Hált. Kenna. Kenna. Vegfarandi. Vegfarandi. Sveifla. Sveifla. Hljómtæki. Hljómtæki. Bjóða. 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 Setja. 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 Skafa. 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 Meðvitað. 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 Renna. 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 Hvolpur. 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 Menga. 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 Samina. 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 Passavanti. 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 Neta. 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 Bjóða. Bjóða. Setja. Setja. Skafa. Skafa. Meðvitað. Meðvitað. Renna. Renna. Hvolpur. Hvolpur. Menga. Menga. Samina. Samina. Passavandi. Passavandi. Neta. Neta.
Breyting. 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 Samþykkja. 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 Varið. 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 Hlusta. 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 Líffæri. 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 Snúa. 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 Sorp. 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 Kabli. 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 Það. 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 Efni. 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 Breyting. Breyting. Samþykkja. Samþykkja. Varið. Varið. Hlusta. Hlusta. Líffæri. Líffæri. Snúa. Snúa. Sorp. Sorp. Kabli. Kabli. Það. Það. Efni. Efni. Láta. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Kurtis. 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 Um
Kostningar. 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 Vatn. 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 Þorp. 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 Af. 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 Ósammála. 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 Hljóður. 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 Láta. Láta. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Kurteis. Kurteis. Um. Kostningar. Kostningar. Vatn. Vatn. Þorp. Þorp. Af. Af. Ósammála. Ósammála. Hljóður. Hljóður. Drög. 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 Hátíð. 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 Verkefni. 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 Aðlandi. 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 Tíðni. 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 Ímyndunarafl. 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 Nutta. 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 Rólegur. Rólegur.
Rólegur. Rólegur. Eyja. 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 Tæki. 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 Drög. Drög. Hátíð. Hátíð. Verkefni. Verkefni. Aðlandi. Aðlandi. Tíðni. Tíðni. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Gnutta. Gnutta. Rólegur. Rólegur. Eyja. Eyja. Tæki. Tæki. Læknir. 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 Nauðsynlegt. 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 Tá. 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 Fljóta. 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 Lengur. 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 Skína. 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 Apa. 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 Lítið. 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 Flak. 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 Fyndið. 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 Læknir. Læknir. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Tá.
Tá. Fljóta. Fljóta. Lengur. Lengur. Skína. Skína. Apa. Apa. Lítið. Lítið. Flak. Flak. Fyndið. Fyndið. Erðafræðilega. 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 Líka. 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 Háskóli. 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 Lúa. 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 Froskur. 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 Vinnustofa. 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 Vísindaleg. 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 Kafbátur. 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 Ríkisborgari. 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 Sjómaður. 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 Erðafræðilega. Erðafræðilega. Líka. Líka. Háskóli. Háskóli. Lúa. Lúa. Froskur. Froskur. Vinnustofa. Vinnustofa. Vísindaleg. Vísindaleg. Kafbátur. Kafbátur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Sjómaður. Sjómaður.
Superman. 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 Tengingi. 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 Einkennandi. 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 Hringur. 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 Þörf. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Alvarlegt. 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 Syngja. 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 Grím. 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 Máttur. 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 Superman. Superman. Tengingi. Tengingi. Einkennandi. Einkennandi. Hringur. Hringur. Þörf. Þörf. Aftur á bak. Aftur á bak. Alvarlegt. Alvarlegt. Syngja. Syngja. Grím. Grím. Máttur. Máttur. Þumalfingur. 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 Vináttu. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Krukku. Krukku. Krukku.
Krukku. Orka. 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 Þú. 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 Guðrækni. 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 Skell. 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 Eiturlif. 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 Hæll. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Vináttu. Vináttu. Í alvöru. Í alvöru. Krukku. Krukku. Orka. Orka. Þú. Þú. Guðrækni. Guðrækni. Skell. Skell. Eiturlif. Eiturlif. Hæll. Hæll.